ورحمة الله وبركاته. Whereabouts? بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خش كبرى البراهيه بيا مشهد تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكارت مو هر كسك حق السر مهبيت أم دعاء بو بكين يا ربي تهم يا شهل رحمة وخحسب بكي يا ربي دوي جياني دا جيانا كخوش وراحت وبختور برزقي هم يا بكي يا ربي بلا ومصيبتي دوي دنيا يشركا هم يا دير بخي يا ربي إيماني تجي دلي مهم يا بكي يا ربي عيال ملوي ولاطي بارزي سر إيماني راجري يا ربي تو مهم يا بكي برايت إيك برايت إيماني الدنيا دا وقيامت دا أم مفاجئ برا إجبي براينية ببيني. يلي خشكو برا شكتدانين إنسان بسلمان وإيمان دار زاني تروجا خطبة روجا أينية روجا كا جيانا إنساني دا. حتى پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجيت أيني ججنا إيمان دار وبسلمانايا أو روجا أو بسلمان بيك وكون بنو عبادتي وكي خطبت كان روجا كا جلكا بهايا وبقيمته وبقدره. ولو خطبة يد في رجع ده لو رجع أينيا بين خطبة جبر في خطبة أف عبادتات تيدات هيتا كرني جا خطبة نبس أو وقت إمام تشيت سر منبري وخطبة بيجيتن هر إنسانك وقت راد بيتن ناف ديوانك كده وآخفتنك كده بيجيتن يعني یه خطبة كدت یه مجگاریه كدت آن یه تبینیه که تشتکی دیار کرد تشتي قالك غريب خد تعالى القرآن دا بما بحث كد بحث موقفك يتكت بشتي رب العالمين حق حسابات ما بين عبد خد كتن أهل بحشت قصة بحشت كان وأهل جهنم قصة جهنم كان شيطان دي خد بك خين خد تعالى موقفك إيش آینده إيش مستقبلي يبومت إنت بيش شافت ما يتبيش ما هشیار بی بری نگهیوی موقفی بری نگهیوی وقتی بری نگهیوی جهی تشتكي هو صدري تتريكات دا. چا وقتی بابه ولله المثل الاعلى اگر باب خدا خبره و جیانه دا بید دبشت عیال خو عیال ما دبشت عیال خو کچو کرد خو اگر هین جیانه دا چون دی اف آستانگه اف تشتكي بنتريكا هوا دا هشیار بی. وقتی او عیال مازن بیتوان تشتاد بینیتن. Dizanît babî xibre hebû di jiyanê de, yê şereza bû, yê zana bû lewa ew têbînî danê da bizanin dê çi kin. Rebbilalemîn hin heşmet ketin, hin em divên, hin didivêt em beref rêka rast ve biçin, hin divêt em biçîne beheştê ji agirê cehnemê qurtal bîn, ji ber hindê hemî tişt bo me rûn û aşkira kin. Heta ew tiştêk musteqbelî da jî rî det, gote me dê ev tişte çêbît hişyar bî, berî negihiye wê merhelê, Yê agedar be nekeve tu wê pêşemaniyê de an tu wê nexweşiyê de. Ji ber hindê Xwedê Teala di Sûret Îbrahîm de ayeta 22 ê dibêjîtin, Weqale eş-şeytanu lemma qudiye el-emru innallaha we'adekum we'del haqqi ve we'adtukum fe exleftukum ve ma kane li aleykum min sultan illa en de'ewtukum festecebtum li fela telumuni ve lumu enfusekum Ma ene bimusrixikum ve ma entum bimusrixî innî kefertu bima eşrektumûnî min qebl inne'z-zâlimîne lehum azâbun elîm. Xwedê Teala di vê ayetê de bo me diyar ket, bêjî tu felemma qudiyel emr wextê ehlê beheştê berev beheştê ve çûn û ehlê cehnemê berev cehnemê ve çûn ve qale'ş-şeytanu lemma qudiyel emr îşnî şeytan wekî tefsîra Ibn Kesîr de mufessirê dî Bêje minberekê agirî dê bo şeytanê hête danandin û şeytan dê şite ser wî minberî û dê vê xutbê dibêjtê, Lemma xwe innî we'edtukum innallaha we'edekum we'del heq. Xwedê Teala we'd da hewe, we'dê wî heq û rast bû. We'd da hewe ku beheşt û cehnema hey. We'd da hewe ehlê qenciyê û başiyê û çakiyê dê ji be ehlê beheştê bît. Ehlê îbadetî û taetî dê ehlê beheştê bît. Ew ê guhdariya Xwedê Teala diket û ew tiştê Rebbilalemînî gotî dê ehlê beheştê bît. Ve we'edtukum feexleftukum. Û min jî soz da hewe. Çawa Xwedê Teala soz da hewe, min jî soz da hewe. Bes ez lê vebûm. Haşa, haşayê mala Xwedê Teala direw kir. Feexleftukum. Ve ma kane lî aleykum min sultan. Min çi desthelat ser hewe nebû. Fela telûmûnî ve lûmû enfusekum. Hewe, ma in de'ewtukum festecebtum li, yanî min çi sultan ser hewe nebû, Xwedê Teala çi hêz û quwet nedaye min ku ez bi keyfa xwe kontrola hewe kim. Illa en de'ewtukum, bes min gote hewe. Festecebtum li. Vêca gazinda lekin. Min bes gote hewe hîn hatin. Xwedê Teala jî gote hewe. Hewe guhê xwe neda axiftina Rabbil Alemînî, hewe guhê xwe da min. Xwedê Teala soz dane hewe û min soz dane hewe. Xwedê Teala sozê xwe cih be cih înan bo îmandara. Min sozê xwe bo hewa bi cih neînandin. Vêca lûmeyl min neke, lûmeyl xwe bikin. Kê gote hewa guhê xwe bidene min? Ji ber hindê bêjin ma ene bimusrixikum ve ma entum bimusrixî. Ne ez evrûke hewa qurtal kem, ne hîn min qurtal ken. Ne ez şêm ezabê ser hewa rakem, ne hîn şên ezabê ser min raken. Innî kefertu bîma eşrektumûnî min qebl. Ez yê xwe berî dikem. Ez yê xwe ew ê dî dikem ji ew gunehê hewe kirîn û ew kufriyê hewe kirîn û ew guhdariya hewa bo min kirî. Çunku kesê taeta şeytanî nekir gelê xwe şiwe. Innî kefertu bîma eşrektumûnî min qebl. Yê dibêjtê ez kufriya bi wan şirkê hewe kirîn. Şirk çi bû li vêrê? Evî xelkî bes guhdariya şeytanî kir. Guhdariya şeytan yanî wextê Xwedê Teala emrekî det û şeytan emrekî det. Wextê tu guhê xwe nedeye emrê Xwedê Teala û tu guhê xwe deye şeytanî haşa lillah ji new'e şirkek e. Çunku te emrê şeytanî bi serê xist ser emrê Xwedê Teala. Wextê Rabbil Alemîn dibêjte jinkê xwe sitare ke, jinik xwe bê sitare diket. Mena wê guhdariya şeytanî kir, guhdariya emrê Xwedê Teala nekir. Mena wê emrê şeytanî li def wê gele, def wê gelekê meztir bû ji emrê Xwedê Teala. Wextê Rebbil Alemîn dibêjte me rastiyê bêjin, em rastiyê nebêjin. Wextê dibêjit exlaq û rewiştê û edebê ciwan hewe hebît, bila emanet hewe hebîtin. Bila nivêj hewe hebin, bila rojî hewe hebin, bila rastî hewe hebît, bila xedr û xiyanet hewe nebît. Ev axireka însan dan te ber çavê xwe da bizanî. Ji ber hindê di hedîsekî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Îzâ cema'allahu l-ewwelîne wel-âxirîn feqezâ beynehum ve feriga minel-qezâ qâlel-mu'minûne qed qezâ rabbena qed qezâ beynena rabbuna femen yeşfe'u lena îlâ rabbina. Bêjît wextê Xwedê Teala roja qiyametê hemî dinya kom kir ji Ademî heta axir êkî ser riyê dinyayê roja heşrê. Û Xwedê Teala heq û hisêb li gel kirin. Dibêjî kî dê şefaetê ev rûke bû meket, îmandar, bijîtin intalîqû îla Adem. Da biçîn bo Ademî, Adem Xwedê Teala bi destêd xwe yê çêkirî û ew ruh ya kiriye di giyanê wî de û di leşê wî de. Dê hêne dev Ademî dibêjine feyetûne feyeqûlû qum feşfe' lena îlâ rabbîna. Dibêjine hilo û bo me şefaetê bike dev Xwedê Teala. Adem çi dibêjte eleykum bi Nûh. Herne dev Nûhî. Feyetûne Nûhen feyedilluhum elâ Îbrahîm. Diçine dev Nûhî, Nûhî dibêjte herne dev Îbrahîm eleyhisselam. Silavet Xwedê Teala li hemiya bin. Feyetûne îlâ Îbrahîm feyedulluhum elâ Mûsâ. Dê berê wan dete Mûsay, Mûsa dê berê wan dete Îsay, Îsa dê bêje edullukum alen-nebiyyil ummî. Silavet Xwedê Teala ser hemiya bin. Pêxember eleyhisselatu wesselam qale feyetûnenî. Pêxember eleyhisselatu wesselam bêjî têne def min feye'zenullahu lî en eqûme îleyh feyethûru meclisî etyebu rîhin şemmeha ehedun qet. Bêjî tu wextê ez radibim bêneka wesa xweş cê çwî cihî hêt kesê çi bênêt hosa xweş bên nekiriyê berînî ke. Dibêjit heta atî rabbî feyuşeffi'unî ve yec'al lî nûran min şe'rî re'sî îlâ zufrî qedemî. Dibêjit Xwedê Teala iznê dê dete min ku ez şefaetê bikem û ronahiyê dê êxite ji serê şmiyê di pirçê min heta nênîkê di pêt min bêjit hemiyê dike. Feyekûlul kafirûn. Evêt kafir dê bêjine şeytanî, ba guhdariya şeytanî ye kirî, etbaê şeytanî bûn di dinyayê de, her tiştekî emrê wan kirî şeytaniyê dîv de çûn, feyekûlul kafirûne inde zalike li îblîs qed wecedel mu'minûne men yeşfe'e lehum. Îmandara dît ka kî dê şefaetê û berevaniyê jê ket, fequm ente feşfe' lena, dê tu rabe û şefaetê bo me bike îlâ rabbike. Fe inneke qed adlaltena, te em ser de birîn. Qale feyekûm. Dê rabîtin feyethûru meclîsuhu entenu rîhin şemmeha ehedun qet. Bêneka wesa nexweş dê ji meclîsa wî hêt, kesê çi bênê tosa nexweş di heyata xwe de gulê nebûye thumme yu'zamu li cehennem û dê kelexê wî mezin bît pif bît pif bît pif bît heta digihte ew kelexê ew hecmê wesa ew ê Xwedê Teala behs kirî ku bikevîte di cehnemê de û Rebbil Alemîn wextê ev ayete ev hedîse hat di dîmayekê de Pêxember eleyhisselatu wesselam Vê ayetê dixînîtin, Welemma qada weqale şeytanu lemma qudiyel emru innallaha we'adekum we'del heq we we'edtukum feexleftukum. Xwedê Teala we'd da hewe, ev ayeta me gotî Suret Îbrahîm ayeta 22 ev ayete Pêxember eleyhisselatu wesselam xwend. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Em hemî bîne bîra xwe. Rojek dê hêt. Xwedê Teala bo me ya behs kirî. Dê kom bîn em hemî û dê bîne dû wekî Xwedê Teala dibêjîtin. Dê bîte dû ferîq. Ferîqun fî cenne we ferîqun fî seîr. Dê bîte Hizbullah û Hizbuşşeytan. Etbaê Xwedê Teala û etbaê şeytanî. Her yekê ji me sehkete xwe nîke. Hêşta tu yê dinyayê de. Tu etbaê Xwedê Teala yî, etbaê emrê Xwedê Teala yî. Tu îttîbaa Qur'ana Pêxemberî dikî, Qur'ana Xwedê Teala dikey û peyv û ew ewamirê di pê hatîn, ew tiştê gotiye me xwe jê bide paş, xwe jê dideye paş, ew tiştê Pêxember pê hatî û gotiye me û şîret li me kirîn, em puana dikeyn an ne? An em guhdariya şeytanî dikeyn û dîf rêka wî çîn? Çi rêka siyê nîne, ew her du rêk in. Sehke xwe tu dikî ji meydanê de yî. Ah ew geleka giring e gelî xişk û bira ji ber hindê. Geleka muhîm e em hemî bihêneve bizivirîneve sehkeynê ka Xwedê Teala çi gotiye me û çûş me viyaye û boçî ev tişte hemî bo me gotin Xwedê Teala. Boçî bo me behsê musteqbelê kir dê çi çêbîtin. A xir ji ber hindê ye da em hişyar bîn da em çavêt me di vekirî bin bêje ji ber hindê gelî xişk bira Xwedê Teala ne ev e hema divêt bo me tiştekî bêjî tişt musteqbelê û hin. Divêt me hişyar ket, şeytan me serda nebet. Wel me neket em ji wê rêka Xwedê Teala bo me danandî em dîr kevîn. Ev rûke were sehkê xelkî çi lê hatiye berevkîrê ve çît. Xwedê Teala di Suret el-A'raf da çi dibêjîtin ser zarê şeytanî? Qale febîma eğweytenî leeq'udenne lehum siratakel musteqîm. Îtîraf nekir ku ew ê ser da çûy. Ewî emrê Xwedê Teala bi cih neîna. Hêj tê dibêjte ya Rebbî ez te ez ser da birim. Ez ez madem çûm berev cehnemê leeq'udenne lehum siratakel musteqîm. Madem te we'd û soz da min ku ez dê mînim heta roja ew roja me'lûm ku roja qiyametê ye. Dibêjtê leq'udenne lehum sirate ew rêka rast ewa tenî te bi wan danay. Wextê Xwedê Teala dibêje we enne hâzâ sirâtiye mustaqîmen fettebi'ûh ew Quran û hedîs û sunneta pêxemberî ez dê wê rêkê li ber wan xar û lar kem. Leq'udenne lehum sirat thumma leatiyennehum min beynî eydîhim we min xelfihim we an eymanihim we an şemaîlihim. Biborin. Dibêjîtin ez hemî rexa ber singê wan rex û dûrê wan hemî rexa dê hêmê şemî rexa weswasa dê bi wan çêkem dewa ji vê rêka rast dîr êxim wela tecidu ekteruhum şakirîn. Erê ev rûke em sehkeyne xwe çend xeletî şeytanî bi me dayne kirinê çend guneh û mesiyet bi me dayne kirinê çend em ji rêka dirist dîr êxistîn. Xwedê Teala ji ber hindê dibêjît Innema zalikumu şeytanu yuxewwifu ewliyaeh yuxewwifu ewliyaehu fela texafuhum ve xafun in kuntum mu'minin. Hişyar bîn gelî îmane, eve şeytan e. Hewl det etbaêt xwe etbaêt xwe bitirsînî da mîne ser wê rêkê û ew kesê li dîv şeytanî ketin xelkê dî bitirsînin, îmandara bitirsînin. Ev rûkê etbaê şeytanî tijî dinyayê ne gelî xişk û bira. Desthilat geleka destê wan de. Xelkî bi rizqê wan tirsînin, maaşê wan tirsînin, bi jiyana wan tirsînin, bes da li dîf rêka xelet biçîtin. Çend diş me, me gulê bûye, dê bêje o ev kiçke hêşte ya biçîke, ev e çi dersûke, ku sibehî dê mîn tet mala te ve mala te dê vê dersûkê serî bike, hek û şîkir û bi eyal ketişnî. Xwedê Teala we gotiye te, ev e tu xwedana van axiftina. Tu etba'a Rehmanî, tu etba'ê tu tu ji tabi'î Xwedê Teala û dîf rêka Quran, dîf rêka şeytanî tu çûy. Bêy tu bi xwe bihesiyê. Hindek axiftina em dikên gelek cara gelî xişk û bira. Em heke li xwe hişyar nebîn, em nizanîn em berevkîrê ve çîn. Em nizanîn em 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 ê dikî rêkê re çîn. A ji ber hindê gelî xişk û bira daimen şeytan dê hewildet. Hevalêt xwe û dostêt xwe û etbaêt xwe û hizba xwe bi te re berde ku wel te bike tu ji wê rêka rast dêrkevî û dê soza jî de te etbaêt xwe. Bes li wê rojê dê îtîrafê ket ka ew soz dirist bûn an xelet bûn, rast bûn an direw bûn. Ji ji ber hindê gelî xişk û bira gelek kafer e em zanîn. Şeytan berî hemî tişta dê şubuhat û şehewata bû me çêketin. Bastirîn çekê wî ew e, dihêt şubhê diêxte serê te de. Were sehkê çend dişme, axiftinêd Xwedê Teala xiryêd bo me hatîn. Sed şika dê bo xwe jê çêket û dê pisyara sed hindî delîla jî tu bo bîne, wer nagirît. Bes şehewata. Bes da guhê xwe bide te şeytanî. Dibêjte te Seyda ev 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 kewne hema bi xwe yê çêbûy. Ev kewne hema bi xwe yê çêbûyî, ne ji çer û tebîetê yê çêkirî. Kesê çi ewê dî tê de nîne. Bes qebîl nake telefoneka hosa bêjînê ew bi xwe ya çêbûyî. Dibêjte te Seyda çawa ev e bi tenê çêbûye? Eqil, mentiq qebîl ket. Ev wereqe hema bi xwe çêbibîtin, wereqe ye jî. Qebîl naket. Bes ev kewne xir, defî geleka tebîî ye bê tişt çêbîtin. Ev e eql e, ev e mentiq e û çend xelkî ev bîr û bawere heye. Çend xelkî ev bîr û bawere heye û li dîv da çi. Aha ji ber hindê şeytan van rêka tê teme. Çi cara ew xweşiyê şeytanê de an ew rêkê ew bû me danîtin, ew şubuhatê ew bû me danîtin. Gelek bi sanayî ye bê delîl û bê prov em dê qebîl keyn. Bes axiftina Xwedê Teala prov jî ya li gel û delîl jî ya li gel. Û tiştê ilmî û scientific û tiştê jiyanê de xir nîşa me dide ku ew tişt xir heqîqet e û dê çêbîn û çendî çi tiştê çêbûyn û ew ê dî jî dê çêbin. Bes li gel hindê her teşkîk çiku ew îman hind desthelat di dilê me de nîne, cihê xwe di dilê me de nekiriye bi diristayî lewa Tesîr jî hin dil me nehatiye kirinê. Ji ber hindê gelê xişk û bira heta di hedîsê de Pêxember aleyhî selatû weselam ya Îmam Muslîm û Buxarî her du rîwayet kin dibêjin enne Eba Hureyre qale qale Rasûlullahî sallallahu aleyhî weselem ye'tî şeytanu ehedekum feyekûlu men xeleqe keza we keza heta yekûlu lehu men xeleqe rabbuk feîza beleğe zalik felyesteiz billahî weliyentehî. Pêxember aleyhî selatû weselam Dibêje şeytan tête. Di hizra êkî ji hewe de her dibêjte pa filan tişt çawa çêbûye, filan tişt çawa çêbûye, filan tişt çawa heta hêdî hêdî heta digê dê bêjte baş e pa xaliqê te çawa çêbûye. Bêjte al wêre rast e û îstîadê bike çiku bizane şeytan divê berî te bide te rêkeka xelet. Çiku her heke madem te got xaliq yanî ewî hemî tiştê çêkirî. Heke êkî ew jî çêkir bît ew nebû xaliq ew bû mexlûq. Naçê bît xaliq mexlûq bîtin. An xaliq e an mexlûq e. Du tiştî xaliq êk e û ew bi tinê ye munezzeh ji hemî eyb û qusîriya em yê dîtin hemî mexlûq î. Naçê bîtin ew jî wekî me. Heke ew wekî me bît dê bîte mexlûq wê gavkî ew xaliq nîne haşa lillah. Xwedê Teala bes xaliq e nabîte mexlûq. Ji ber hindê qul huwallahu ehad eger min îman hebît bi nasa Quranê û ez zanim ev Quranê ya ji dev Xwedê Teala hatî Çi şê? Qul huwallahu ehad, Allahu samed, lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehad. Xilas muntehî bûy. Xwedê Teala rêka me ya bi sanahî kirî bes em itwar ya dîtir rêka dikir el xemr wel meyser. Ereq an ew tiştêt mirovî bêhûş dikin, hizr û bîrêt mirovî û eqlê mirovî nemînîtin, rêkeka diye şeytan şehewata heke na dihête bi hindê. Bi ereqê û bi qumarê û new'ê ew tiştê mirovî ji rêka Xwedê Teala dîr têxin û ciyanê de mijîl ken ku ji wê rêkê dîr bîtin, wekî Xwedê Teala di Sûret El-Maîde dibêjte me, Innemel xemru wel meyseru wel ensabu wel eczamu ricsun min ameliş şeytani fectenibûh. Ne bes neken, xwe jê dîr bêxin jî. Yanî naçê bît hîn nêzîkî wan ciha jî bin ew cihêt ew lê. Çiku zarara wê geleka heye li eqlê te û li fikrê te û li rêka te û dê berê te de te rêka geleka dîr. Ji ber hindê yurîdu şeytanu en yuqi'a beynekumul adawete wel begda'a fil xemri wel meysir. Ah eve ye dê bîte rêkek kerb û kîn, dijminatî di mabeyna îmandara de dirist bîtin wextê tûşî wan bela dibin, wê wê ereqê bin, wê qumarê dibin û em ê sehkînî û em ê dibînin çend mal ser hindê hatine xirabkirin. Ji ber hindê wa suddukum an zikrillah wa wişt bîrhatina Xwedê Teala û zikrê Xwedê Teala dîr têxîtin û ji nivêjê dîr têxîtin. Şeytan roja Peyğamber aleyhissalatu vesselam behsê şeytan bêjit inne iblîs yada'u arşehu alel ma thumma yeb'atu serayahu feednahum minhu menzileten a'zamuhum fitne. Bêjîtin şeytan erşê xwe dan te ser avê û etbaê wî têne dev. Heçiyê ji wî nêzîktir mena wê ew zererê meztir digihîn te zuriyeta Ademî. Pitirtir zerera beşeriyetê diket lewa ji nêzîktir e bo wî. Dibêjî yecîu ehedun feyequl feeltu keza we keza feyequlu ma sena'te şey'en. Dibêjte min ho kirihe min filan kes ser da bir berê wî da vê gunehê guneha henê dibêjte te çi nekir. Qale yecî thumma yecîu ehedun feyequl ma terektuhu hetta ferreqtu beynehu ve beyne imraetuh. Bêjîtin piştî hingê şeytanek dihêt dibêjtê ya şeytanê mezin min bela xwe ji vî mirovî nekir heta min arîşet mabeyna wî û jinka wî de çêkir. Heta min ew û jinka wî jêkdîrê xistin. Feyudnîhî minhu dibêjtê dê were tu nêzîkî min bibe. Ve yequlu ne'em ent ah tu nêzîkî min î. Meztirîn sing. Di komelgehê de ye xêzan e û meztirîn du kes di wê xêzanê de deybab in, jin û mêr in. Gel arîşe kete di mabeyna jin û mêr de ew xêzan pîç bû. Gel ew xêzan pîç bû komelgeh pîç bû. A ji ber hindê şeytan nêzîktirîn kesê di wî ew in ew ê di xêzana têk den. Ew ê jin û mêra têk den. Ew ê di arîşe di mabeyna xêzanê de têk den. Aha ji ber hindê şeytan wana nêzîkî xwe aha dibêje ah tu aferin bo te ah hosa komelgeh dê pîj bît. Çiku gelî xişk û bira eger arîşet mabeyna jin û mêra de hebin ew biçîkê di wê xêzanê de radibin tebîî nabin dê hizar new'êt êşêt nefsî lê hebin û eger deybab jêk dîr ketin xwedê neket dê ew kes nabîtin deybab her duyê bi dîf eyalêt xwe ve neşên berê wan bidene rêka rast hindî hind rêkêt xeletêt hey. Vêca êkî ji wan jiyana wan dîr kevîtin û mîn ne bi hîviya êkî ve bi hîviya deykê bi tinê ve an babê bi tinê ve ew eyal pîj bûn, berze bûn. Aha ji ber hindê tivê te em guhdariya şeytanî nekeyn. Pêxemberê ev hemî tiştê dibû me got şeytan xir evê berê me bo çi didet? Dal dîmahîkê li gel wî bînî cehnemê de wel'iyadu billah. Erê ma me divê biçîne cehnemê? Ma me nevê biçîne beheştê? Em vê zehmetê xirekê bo çi dibeyn? Vêca ji ber hindê gelî xişk bira evrûke. Were sehkê ev tenafuse eva çêd bît. Xelkî bê cil û berkê dikin. Yanî berî Îslamê wextê behsê cahiliyetê dikir û cil û bergê wan îhtîmale gelekê bi sitaretir in ji ev rûke evê di xelkê me dikete ber xwe. Were tu sehkê here nav daweta da û sehkê bi cilkê kurdî jî û hosa bi mî hêl ne bi leşê xwe ve ew jî nehêlaye. Vê caşnî cilkê dîtir ku hemî erdê wan Ka hindî jê bihêt qumaşê xwe kurttir lê biketin û biçîktir lê biket da pitirtir leşê wê diyar bibîtin. Her kiçêt me ne, her jinkêt me ne, xişkêt me ne, kesê biyanînî her em dixoyîn. Nav me de ya çêd bît, nav malêt me de yê çêd bît û em hemî yê qebîl kin. Û Xwedê Teala'yê gotiye te hişyar bî, eh eve rêke dê berê te de te wêrê. Dê wê rojê çi bêjî? Şeytanê dibêjte te guhdariya min. Te biçî Xwedê Teala we'd da te, dê te hesabê li gel te ket. Heke tu yê baş bî dê çiye beheştê, heke xirab bî û te guhdariya min nekir cehnema li wêrê. Min we'd da hewa û ez lê vebûm dî Allah. Dê wê rojê çi bêjê? Ez lê vebûm. Dê bêjte te min direw kir, dê çi lê key? Çi mesîr te nîne. Xwedê Teala şnîke ewî, ewî menzeriyê tîn te pêş çavê te me. Hişyarî xwe bî negihê wê merhelê. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Em ê êk û dû bigihîn. Yanî zelam û jin eleqelle li gelê ku dû rîn nexarê arîşê dixwe bo êk û dû bêjin sehkenê xeletî li kîrê ye. Dest pê ken wê xeletiyê rast ken. Çend ez dîr ketî me hindî hêşta ez ê jiyanê de hêşta wexte ez şêm zivrim tûbe bikem. Ez şêm ewa min pîçê dibî ji wan xeletiya rast kem ev e. Bes eger berdewam bin ser xeletiya xwe ew musîbet e. Aha ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin Sûret El-A'raf de her Ya benî Adem la yeftinennekum şeytanu kema axrace ebeweykum minel cenne yenze'u anhuma libasehuma liyuriyehuma sewatihima. Xwedê Teala dibêjît hişyar bin zuriyeta Ademî wekî babê xwe Adem bû hewe nimûne. Sera çi bû? Ma ne Xwedê Teala gotê nexwe ji vê darê? Wextê xariş wê darê çi lê hat? Febedet lehum sewatuhuma, eyb û qusîriyêt wan diyar bûn. Evrûke, em eyb û qusîriyêt xwe nîşa ê ku dû deyn an ne? Ma ne nefsa tiştî em ê dikeyn, bêj hişyar bin û nimûneyê bo me tînît. Adem û Hewa, Xwedê Teala sera çi ev tişt e û em hatîne vê dinyayê û em ê vê jiyanê bi rê ve dibeyn? Lê dibêjît ah netîce hişyar bî xeletiyê neke li vêrê jî ku uqûbê wergîlê li qiyametê. Dibêjîtîn yenze'u anhuma libasuma liyuriyahuma sewatihima innehu yarakum huwa qabîlu min heythu la terawnehum inna cealna şeyatîne ewliya lillezîne la yu'minun. Şeytan û harîkarêt wan kî ne ewêt îmanê neînin. Bija ji ber hindê gelî xişk û bira evrûke xelkê ha yanî tu here sehkê tu medresa de high schoola de والعياذ بالله يعني همي عردê kiçkayê derketîn. An wan tiştêt wesa teng dikene ber xwe heke yê rîz bîtin îhtîmale eşwehtir bîtin ji wan new'ê cilka evê li ber wel'iyadu billah. Yanî ew tişt xir yê çêr bîtin pêş çavê deybaba û xişk û bira û em hemiyê xwe bêdeng keyn û yê yê serê xwe çemînin û çavê xwe tniqînîn hizra xwe nakeyn sibehî dê çi bêjîne xwedê xwe ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e. Em hemî careka dî hişyar bîn. Dîf rêkê şeytanî neçîn. Wekî Xwedê Teala dibêjit ya eyyuhellezîne ya eyyuhennasu kulu mimma fil ardî helalen teyyiben. Ew tiştê Xwedê Teala bo helal kirî wê paqij û bijîn, bixwin. Wela tettebi'u xutuwatî şeytan. Dîf rêka şeytana neçin. Innehu lekum aduwwun mubîn. Ew dijminê hewe ye. Innehu innema ye'murukum bis-su'i wel-fehşa. Emrê hewe bi gunehê û me'siyetê û xirabiyê diketin. Ve en tequlu alallahi ma la û tişta di ser Xwedê Teala bêyî ilm û bê zanîn bêjin. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Dî firêka şeytanî neçîn, rî dî firêka Xwedê Teala da biçîn, da nebîte egerê hindê. Em berev cihekê gelekê xirab da biçîn. Xwedê Teala di dîmahîkê de dibêjte me Eşşeytanu yeidukum el-feqr ve ye'murukum bil-fehşa wallahu yeidukum mexfireten minhu ve fedla wallahu wasi'un alîm. Xwedê Teala dibêjî tu şeytan berî hewe dide te feqîriyê û berî hewe dide te hindê ku tu li gel xwe yê feqîr bî û li gel xeyrî xwe ku başiyê li gel xwe jî neke li gel xeyrî xwe jî neke ve ye'murukum bil fehşa berî hewe dide te guna wallahu yaidukum mexfireten minhu ve fedla Xwedê Teala. Suzê dete hewe ku guneyê hewe bixefirînîtin û xêrê û qenciyê bîn te rêka hewe da. Wallahu wasi'un elîm. Tu dê bixwe hilbijêrî ka kîşkê dê kîş suzê bixwe bey. Hîvî û umêdêt min ew e Xwedê Teala berê me hemiya bide te başiyê, berê me hemiya bide te Qur'ana xwe, berê me hemiya bide te pêxemberê xwe, berê me ji rêka şeytanî û etbaê şeytanî dîr bêxîtin, îmanê tijî dilê me biketin ku careka dî em rêka rast werbigrîn ku di dinyayê de û di qiyametê de serferaz bibîn. Eqûlu qewlî hada westexfirullaha lî we lekum festexfiruhu feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد قال لي خشك برا بلي خطبة خبدي ما هيك بنين إن شاء الله. وكي ما قلتي الشيطان يعدكم الفقر. الشيطان بري مروفي دائما دتا فقيرية ومروف بخيل بتلقى الخوا ويأمركم بالفحشاء بري مروفي دتا قلنه والله يعدكم مغفرة. خدي تعالى أمر هوات يتو سوزي دتا هواك وقلنه هوا بغفرينيتن وبردست هوا فرهكتن. أفريقيا هندكش دالاس تكساس هاتينا دفمه دمزگفتکی بخوا عردکی کری ابیم سی کره آواهی که تیدا دوی آواهی کنه مزگفت یه کری بس یه مای ترتیباتت نافدا بکن و پارا بکم کن دا پارت خواهم یا بدن دیناوی ویجی کنه نورسی اسلامیک سنتر نه اوا حجی عادلی شکری اوه یا منطقة كاديتر تقريبا 45 دقيقة حتى ساعتك يا جديرة قالك خزانة كرد يلويري يت بيرابون قسطامة يا كري ام هاریکاریه بکن او صندوقتوان الپشته خدای تعالی برکت بختت مال و عیالت هوا من بجدار بن هاریکار بن او کسی پیغمبر علیه الصلاة والسلام بجیتن مالک بو خدای تعالی آوا کرد هکه وکی هلینا چیچکه که جیبید یعنی جه سجدا مروی اگه جه سجدا مروی کی تده هبید خدای تعالی قصره که بجا او قصر خدای تعالی بو مروی آباد کردن دبوید بهشت دا آوا کرد بجدار بن و خیر دا و داخوازش خودی خواه بکن و روژه حساب پیروز مبارک کو او خیر و او صدقه بیت سبب هنده تو جنکا تو عیالتا پارزیتن ستاره کت و سر ایمان را گیریتن و بحشت دا پیک و کن بین. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذوا أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.